Seperti inilah situasi di lokasi penggaraman Talise Palu pada Kamis pagi. Tampak tidak ada aktivitas dari para petambak garam seperti hari biasanya. Kondisi seperti ini telah terjadi sejak 2 bulan yang lalu. Kondisi ini terjadi karena para petambak menghentikan aktivitas sementara lantaran intensitas hujan yang tinggi dan mengganggu proses penjemuran garam. Akibatnya stok garam di tingkat penjual berkurang dan menyebabkan naiknya harga. Maman, salah satu petambak garam sekaligus penjual, mengatakan saat ini harga garam mencapai Rp100.000 per karungnya. Padahal harga sebelumnya hanya Rp90.000 per karung. Sementara untuk garam yang dijual eceran per liternya dihargai Rp10.000 dari harga sebelumnya Rp5.000. Kita masih artinya kita ini cuma menunggu dulu, menunggu matahari saja. Matahari. Berarti tidak turun saat ini? Belum. Bagaimana kita menunggu? Ya. Begitu kita kasih bersih, dikeluarkan lagi itu air, jadi mengurang, kadar garamnya sudah kurang. Karena hujannya. Karena pengaruh hujan. Itu. Kurangnya stok garam ini juga membuat para pedagang kini mendatangkan garam dari luar daerah seperti Makassar. Ini dilakukan untuk memenuhi kebutuhan masyarakat. Darmawan Aris, Radar TV Palu.